Malawi Today. President Professor Arthur Peter Mutharika akuti amudulira malire. Anyamatazi kwanje ali ndi mtudzu komanso ali ndi thamo ndipo ali ndi kukula mtima kosakhala bwino. Inu taganizani president wa dziko kukamuuza zimenezi akuti asazaduse kumchinji. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani imene tabwera nayo pano ndiyokhuza anyamata amenewa azikwanje. Anyamata amenewa akhala akuyenda m'makhoti makamaka pamene boma linawagwira waganizira kuti iwo ndi amene anathyapa a Sylvester Namiwa. Nde akhala akuyendera ku khoti kwa masiku ndithu. Akumati akawamanga akuma wapasa bero kenako nkuwamanganso pa milandu ina yosiyana-siyana. Kukhoti kukumabwera anthu osiyana-siyana achipani cha MCP ndipo akuwachereza anyamata amenewa. Koma kumeneku akuyankhula zinthu zosakhala bwino komanso akukula mtima kwambiri. Tangomveserani mmene zikumakhalira akafika ku khoti. Saka koza zimizukuro zikuku ba lesa mukali muzakoza zikuku zimizukuro zikuku muri bagandi saka koza zimizukuro zikuku ba lesa mukali muzakoza zikuku Ora review sole di bambini, famiglie, review sole. Ma ti vuoi fare una buona situazione? Si non si deve fare. Questa è la parte di nuovo. Questa è la parte. Ma Roma già oscia tu metti fuori a casa. Ma guarda che va bene cosa ma quella di Sina. Aveva fatto la coach. La coach. Mmene zikumakhalira akafika kukhota anyamata amene azikwanje ndipo asakupanga zinthu ngati kuti ali pa milandu ayi akungopanga zinthu zoopseza anthu. Tete ndipitirire kuona.
mwina nkuteka kuti inu mwawaona lero, koma anyamata amenewa zimenezi sadayambe lero, adayamba pakanthawi, ndipo mtudzi umenewo ndi wapakanthawi ndithu. Iwowa mphamvu amazitenga m'manja mwawo. Koma kodi tinganene kuti malamulo amati chiyani? Ndipo anthu ngati amenewo akuyenera kuti angowasiya kuti apite nazo zimenezi, asakalowe kundende. Koma tione mmene zonse zikhalire zosatira za milandu yawo anyamata azikwanja amenewa. Nde timafuna tikuoneseni mmene zikumakhalira ku mabwalo a milandu kwa anyamata amenewa azikwanja. Nde mutati muonesese m'mavideos amenewa pakumakhala anyamata ena akumachita kuloza zala apolisi kuwaopseza, nkuchita kuwaopseza ndithu anyamata amenewa azikwanja, kuwaopseza apolisi mochita kuonekera ndithu nkuchita kuwauza mawu. Tatiyeni muone apa pamene zinakhalira. Akuti mudikire kaye muone nkhope zanu tikuona nato apa. Akuchita kuwaopseza, kuchita kuwaloza zala nkuwaopseza apolisi ndithu akumva. Nde kumeneku ndi mmene zikumakhalira. Tanena kale kuti kukumakhalanso osatira chipani cha MCP, ndipo iwo akumakhala kumeneku nkumawayimbira nyimbo zosiyanasiyana anyamata amenewa. Ndipo anthu ambiri azuzula mchitidwe umene akumapanga anyamata amenewa makamaka pa masamba a mchezo. Ambiri ayankhulapo akunena kuti kuyikira ndemanga makamaka zakukula mtima kwa makosana amenewa zoti ali pa milandu sizikuoneka. Mutaona ngati ma comments awa akunena kuti nde zuyankhula mwanotu, akuti ziyanyamata zimene zikuyankhula mwano. Komanso wena adapanga tag bwana Chisale kunena kuti anaja akukulabe mtima atukuno, simudawafinye zeni kuyikira ndemanga zomwe tikunena pano kuti anyamata amenewa achulusa makani kwambiri. Ena kuti makani okhawo umbono osonyeza kuti zigawe ngati ndiye afinyeni adziwe kuti boma mchimashini. Olo Jesse akuziwanso za boma kuti mchimashini, kubwereza mawu a Jesse Kabwira amenewa akuti boma mchimashini makamaka pankhani zofuna kufinya anthu amene amapanga zinthu zosakhala bwino. Nde anthu ambiri akuzuzula ndithu ngati awonso analemba pompo kuti ati yalimba mkandiro. Ine dzina langa ndine Atile Chimzimu, ndachokera kukachitsa ya. Nde timakufuna tikuoneseni zina mwa zinthu zimene anthu akuyankhula makamaka pankhani imeneyi za mwano zimene akupanga anyamata azikwanje. Ndithu zimene tinakubwereserani pakadakali pano pa Malawi lero makamaka nkhani ya anyamata azikwanje amenewa. Nde kwa amene mungotipeza kumene subscribe, comment, like, osawanso panga share kuti zambiri zisamakuponyeni. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Bye bye.
Victor Mugane